teman-teman, jumpa lagi bersama kali ini kita buka ini kombi. Ini rasa jeruk ya. Kali ini ada halalnya. Kita langsung buka ya. Ini dia. Ini rasanya enak ya. Kalau punya adik patih boleh. Kita masukin lagi ya. Untuk sekarang ini ya, minumnya ya, ininya kombe ini boleh untuk berbuat anak-anak. Terus ada bacaannya, kombe anak-anak, anak batuk, pilek, flu, pilek, flu. Ini untuk anak-anak boleh, kalau untuk anak besar boleh. Kalau udah ini besarnya ini kotaknya jadi untuk anak besar. Jadi itu ya. Masih ada lagi ya. Nah, ini bacaannya. Untuk obat nih, halalnya kan ada. Jadi untuk flu nanti ada rasa jeruknya, asem banget. Udah segitu ya, dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.